Atsala hipau lo, nikhomi kümtsü na Alhou tsa meditate shi akeu, kümsüpkhu akeu, momu ju akeu ye Luke akhedo 22 ajo 1 lono 6. Hipau lo akhomi kümtsü na achini kile ighipüzü kuhokeu tipau shi mla pinamu pututa kibo lo, akibo lo miqo sasü Alhou tsa hipau lo jupkhu keu shiani. Ikeu tiji ningu ghi kütau jeli qo kümtsü kümsüma veaghini shiani, küsükini khulokini kümsa kimshi pu momu püsa küsü jeli hi, aküsü jeli keu ani, ighi ani keno hipaqo kümtsü, akümsa jeli tipaqo kümtsü qhipuaghi vepu ningu adoi khonye ishi Alhou tsa hipau lo kitila jupkhuni shiani. Pu Alhou tsa hipau vecheo no ningu küpülü küxü lo, ghuthlakhi chejukeu tipau shini shiani. Ino Alhou tsa hipau phisüni shiani. Luke akhedo 22 ajo 1 lono 6 lo hili ishi ithulu ani. Kholakhi sümo keu sho pesü aghulu shichekeu, hechekulu, ipichekeu ghulu kupunuve. Achine tomi eno ayeza küktsümi no kisheno Jisü pithiveni keno alaghi hami pükapütsa phua. Kughengu panongu ye timiqo msave. Tileno Saitan no Judas Iscariot ipi pichekeu lolo ilove. Pa ye akhopemi 12 gholo lakhi. Ike Judas no püzü achine tomi eno achine kikhemi shou akijeu sasü kisheno Jisü thechu shipesü panongu lo süve tsüni kelo küpütsave. Panongu ye alokivi shive eno pisa tsa, pisa pa tsüni keu shi küghave. Ike Judas ye tipau lo pulove püzü aqo kitikhi kükha lono Jisü thechu shiveni ke ado kivi phu auve. Alhou tsa hipau lo jupkhu püzü tiji khonye ishi Judas küxü. Tipau lo jupkhu no pa küxü vecheo no küpülümi küxü lo Khristomi küxü lo keu shikalo ani keno khonye juni shiani. Hi apinedo hipado ye Khristomi ghenguno ighono akhoto pinedo lakhi. Püzü apinedo hipau lo Jisü ye Jerusalem ngo Bethany kümado lo ipe ilo, ipe ilo püzü ighono mighi keu tipau do sha. Ikemu ishi atsala hi ishi Wednesday tsala hipau lo Jisü ye Bethany lo akhulo qhai pipe. Pu Khristomi qo no Wednesday hi ishi atsala hipau ye Holy Wednesday ipi ghi ikhilu cheni. Hami no Good Wednesday ipi ikhilu acheni. Hami no Great Wednesday ipi ikhilu cheni. Hami no Silent Wednesday ipi ikhilu acheni. Eno taghi hami no Spy Wednesday ipi ikhilu acheni. Ike kughenguno atsala hipau pesü Spy Wednesday. Phukujumi spy pesü ningu phukujumi momu miqhejukeu ipi chipe acheni. Ke kughenguno atsala hipau pesü Spy Wednesday ipi kutsükea peno paye. Atsala hipau lono Judas akhopemi gholo khuno, ighono miqheju ghi achekeno, momu ighono paktashi ghi achekeno tipau no Jisü thechu shiveni keu tipau kugha thaluve. Ikehu atsala hipau pesü Spy Wednesday ipi, kutomo no tishi ghi bhala shi chipe itha cheni. Pu atsala hipau lo Poland lo ye atsala hipau lo panongu ye Judas wu effigy, Judas jutho tipau mla pu tisheno akhoki kungu no ayeghi lo vepqeno. Tishipu Judas jutho tipau mla pepa keu aphughi kümtsü lo süne pu tisheno timi kümtsü no tipau lo ghapkhu atupesü vepkhu no tisheno Judas mihi keu tipau mla pu tisheno süqoso azüghi momu azü qowa keu tipau lo vesüve cheni ipi pe. Ike ningu kümtsü no Judas ye khu keno ithani. Judas ye Jisü khopemi lakhi ipi ningu kümtsü no ithani kemu itiji ningu kithila tingno itaghi thonye ilo pu Judas ye khu keno ghuthlakhi ningu no juni shiani. Ipu pa küxü lono ningu ye ku shikalo ani keno lakhi kini ningu no tishi juni shiani. Ke ningu no Judas küxü hipau pa küxü bokha. Judas küxü background hipau jukeghulo kile ningu no ithulu akeu ye Judas hipau ye inapghami kibo lono ipeghi pepa keu shipe pamu. Pu Judas ye ningu no Judas küxü lono ithulu akeu ye Judas ye ighono Juda Jewish mi, ighono akivi kibo lono, akivi ipikeghi ghenguno ighono ka kini pe amu kemu ku keno, ighono akivi shi kütsü shika pepa keu Juda mi kukhua ye, akivi shi kütsü shika pepa keu tipau kibo lono ipeghi keu shi ningu no phulu ani. Judas je pesü Judas ipi kukeu hipau, aje hipau ye, Judas ipi ghi piani pilunani eno itaghi Judah ipi keu tipau ghi aphipi. Judas hipau ye Judah Greek tsau no Judah ipi keu tipau pepde keu lono ti Judas ipi ithulu ani. Ke Old Testament lo ningu no aje hipau ithulu akeu ye Judas, momu Judah ipi ithulu akeu ye Old Testament lo ningu no Jacob tianli qo ashaye, Jacob tianli 12 tipau gholo lakhi je ye Judah ipi kupe pa keu ningu no chi ithulu ani. Itaghi Judas aje hipau ye ghono popular lakhi ghono aje kipi lakhi shi chekeu ye khu kepe no pa ye BC 164 ghulo kila Judah miqo gholo ighono koti Rome mi kika tipau lachileghi, ighono agho shi akumto shi lo Rome mi kika lachileghi ipeghi keu tipau ye Judas Maccabeus. Ipu tighenguno ti hi atughu no Judas ye Jacob tianli 12 momu ashe Israel mi she 12 gholo lakhi akiniu no Judas aje hipau ighono popular shikeu ye Maccabeus, Judas Maccabeus no Judah mi ghenguno ighono pakta keu shi revolt shikeu tipau lo Judas aje hipau ighono popular shive. Ikehu Judah miqo ghenguno hi aje Judas ye ighono akhoto lakhi, momu ighono alokeu lakhi shi chi kümsüpu ighono Judah mi kukhu aye akivi shi peche kemi qo ye atianli pesü, je pesü Judas ipi kutsü chekeu ghi tipau kutomo aje ipi pe. Ningu no kuchou ye sila ithulu akeu ye Bible la akhopemiqo ghili ishi juke ghulo kile ningu no ithulu akeu ye Mathi je ithulu akeu ye Mathi ye askha khami kepi ithulu ani le. Jisü khopemi shiluve kemiqo gholo weaknesses akeqo pipe pa tsükeu tipau ithulu ani. Ike Matthew ye tiye pa ye askha khami shi chekepikeu ithulu ani. Momu ningu no Simon Peter ghili ithulu akeu ye Simon Peter ye ta papashi khochile ve chekemi ke ipi tishi ithulu ani. James ngo Johan noqo ithulu akeu ye panongu ye James ngo Johan ghi ta papai amlo ideve chekemi ipi tishi ghi ithulu ani. Ikemu Judas ghili ningu no hili kuchou ye sila Judas ghili khile himu pa ye ishi ke, momu pa ye ishi ve ke, pa ye hipau lono kitila alomo ke, momu pa ye ishi ke pikeu khilemu pa Judas tsa ye alhoksa pipe pa keu ningu no khilemu ithulu amu. Ipu Judas ye ighono piche bekulu, ighono akhopemiqo dolo pa ye pükhu bekulu, piche bekulu shi ithulu keu ghenguno akhopemiqo pisabo tipau pepe keu ithulu ani. Timiqo no panongu kime keu kümla shikeu tipau lo, eno panongu no chuisho inge ghenguno collection shikeu tipau pisabo Judas pelo no tipau in charge lupe, tipau pepe keu ithulu ani. Ikemu, kishe no tishi aye. Judas ye kumo pau history, pau background, pa bokha la, I mean, pa kha bokha la kukena alomo keu kemu khapu maye kishe no Judas ye hitoi Jisü thechu shive kea. Kishipu pa ye Jisü jechu ve kea. Ipi ningu no Bible phukuthomiqo kutomo no, momu kighithimiqo kutomo no tishi injukeu ani. Ke Bible phukuthomi hami no pitsükeu, kughenguno Judas ye hitoi Jisü thechu shive keno lakhi kini pitsükeu ithulu ani. Ke atughu shi ithulu akeu no, Judas no Jisü thechu shive keu hipau ye atughu no, Judas ye palolo anhekushu tipau pighi achekeni ai ipi pe. Ke kughenguno kishipu pa ye palolo anhekushu pighi achekeni ai ipi kepe no pa ye Judas je ashekhau tipau ye Iscariot. Ipu ti Iscariot ipi akeu kiqi ye Keriot lono ighi kemi timi. Ipu Judas akhopemi 12 gholo Judas likhi no Judea apeu küdau no, Juda apeu küdau no ighi keu. Ipu akhopemi 11 ye Galil lono ighi kemi. Ikeu Judas ye palolo, pano 11 ye Galil lono ighi kemi kemu ilikhi no, le, ilikhi no Juda lono ighi kemi kepikeu tipau palolo kukeno, kümsü kimighi keu tipau achekeni ai ipi pe. Tilki kumo kemu itaghi Judas ye akhopemi ti inner circle. Jisü sasü kupunu khoi akeqo dolo James ngo Johan ngo Peter tipanoqo dolo, tipanoqo gholo Jisü sasü kupunu khoi akemi akhopemi poqo gholo kihisü keu tipau shi ithulu amu. Ikeu Judas ye pa lolo ku kena ane shukeu momu kütami ju la Galil lono ighikemi akhopemiqo ju ane shuve keu tipaqo ku kena pa lolo achekeni ai ipi Bible phukuthomiqo no chipitse. Akiniu no Judas lolo pa lolo itaghi pa ye ala kimne tipau ache ipi ithulu ani. Ipu tiye ighono mütsümishei ishi ighono obvious shi ithulu ani. Keteki shikha pena pa ye ningu no John akhedo 12 ajo 6b la phikela ithulu akeu ye mütsümishei ishi lipe pa keu ye pa ye küpükami lakhi ke pana aqo pisa bo puche eno tili keu sikena pana luve cheke le. Aqo miu pisa bo pana peche keu pa ye luve ghi shiche ipi pani. Ikeu ti ala kimne shi ti kititi kititi pisa bo tipau lono kititi kititi tujo pheluve chekeu tipau no pa ghenguno kije shi. Akhine kije shive kepu tipau sasü kusholuve. Tsü tishena tsandi shighi tipau no Jisü je chuve keu ithulu ani. Pisa kimne ghenguno. Hipau ghulo kila Judas no tsandi shighi pesü Jisü je chuve keu tipau ye tipau ghulo kila ghi te kutomo me kumo ipi pe. Timi lakhi na akhi kini khau ithulu chekeu me akümla shena ithulu chekeu mom, atha ithulu chekeu me khau tsandi shighi ye. Tipau ghulo kila hiye dollar 20 khau ipi pi. Ke dollar 20 te ishi hekime khije nam khedoni lakhi na akhe pungu khau. Ke pisa kutomo kumo kemu pa ye pa lolo ala kimne pisa mne keu tipau ghono ihulo keu akeu ghenguno pisa kutomo kumo mu tsandi shighi tipau no Jisü je chuve keu ithulu ani. Aküthü no Judas ye keu ghenguno ishi Jisü thechu shive momu Jisü je chuve kea pena pa ye aküthü ithulu akeu no Judas ye Jisü ju ighono agha qi move keu momu agha kiqi tipau shimla ve keu tipau ithulu, tishi ithulu keni api Bible phukuthomiqo no chiphulo. Kughengu Judas ye, Judas no kümsü keu no Jisü ye kuchou no pa ye ayeghi hipau lo kanani le, pa ye Messiah shi ayeghi hipau lo ighipu pa ye ayeghi lo akakha tipau kuchou no ashigholo no aye penani kughashi Judas ye tipau lo kümsü pukhuve ipi pe. Kughengu ningu no ithulu akeu no Judas ye Zealots. Judami ighono, Judami qo sapu chekeu, ighono akumtoshi Judami sapu chekeu mqo lono ighi pepa ghi nani Judas ye ipi pe. Ikeu pa ye ashigholau no, Jisü ye ashigholau no, Rome mi kükakha tipau ikhileve na, pa kükakha shipukhuve nani kughashi kughengu Jisü ye ighono akichikhi pa kümza pu kümla ghi kümza pu mla. Ikeu pa ye, hino Messiah kuchou, pu pa ye kuchou no akükakha ipukhu nani Rome mi kükakha pana tuleve tsü nani ipi pa ye kümsü ghi, pa ghi aje ithulu ni shikeghenguno, ajo aje ithulu ni shikeghenguno pa ye akhopemiqo gholo ngope pa keu shichi phulani. Kemu kughono ashe shina, kughono ashe shina, Jisü no pa kithi ghili piuve, pa ye cross lono thive nani pikeu piuve, kughono ashe shina Jisü ngo, Judami achinetomi, Pharisee momu Saduki miqo pana gidi mouve kena. Judas etli na Jisü ju agha qimo keu. Hiye pa ye kuchou no thive ni kutauva, momu pa ye he Messiah kuchou kumova, ipi pa ye tishi kümsüve pu, tishi na tili hina Jisü pesü thechu shive keu ithulu ani. Timi hami no pinikeu ye, momu timi hami no injunikeu ye. Ishi ama ye Judas ye, I mean, Jisü ye Judas ghili ithi akemu kena, pa ye kishipu akhopemiqo gholo Jisü, I mean, pa khopemiqo gholo Judas pesü kishesü kea, ipi ghi hami chinjuluve. Ningu no kuchou yesü lo ithulu akeu no, kuchou no Jisü ye Judas ghili mthave ke kumo ke. Pa ye Judas ghili ithia. John akhedo 13 ajo 21 lono phikela ningu no ithulu akeu ye, Jisü no akhopemiqo dolo lakhi no pa kiche phepe piyeve tsüni akeu ghili, tipaqo kümtsü pesü azüna thaghi pikeu ningu no ithulu ani. Ke pa ye Judas no pa thechu shive nani, Judas ye pa je chuve ni kutu ani pikeu tipau ithi ake. Ikemu kuchou yesü lo keu pipe pa ani kena, tipaqo kümtsü shi kupuve peni keghenguno Jisü ye inakhoi vekeu. Jisü ye Judas shou keu mu alhoksa tipau shimo vekeu ithulu ani. Hili ningu no Judas küxü lono, ningu Khristomiqo küxü lo, momu küpülümi küxü lo shikha lo akeu hami ithulu ani. Ke atüghüu shi ithulu akeu no, Judas küxü lono ninguno atughu shikala keu ye, axine tipau ye iko ishe, momu axine tipau ye kughuko vechekeu tipau ithulu ani. Judas lolo pa küxü lo alhoksa ighono kije ye kumkha no shi. Kemu anhekushu la ala kimne tipaqo achekeu huno tino kughuko kighi sheve pu gholo lakhi ye Alhou no tipau ghi jechuveni keu kümsüveke. Ni küxü lo ghi ninguno ishi chejuma sa keu ye, ningu ye ishi axine kijeje timi heqhive, timi buqhive, pükave, mkive, ipikeqo tipaqo ye shichemova. Kemu ningu ghi ningu küxü lo kukeno ala kimne timi xishikeu, jekukeu, la aghichipo keu, anhekushu, tipaqo kititi kititi ninguno kititi kepi kümsüchekeu. Tipaqo ni küxü lo piye pusü aghi no, tino gholo lakhi ye ni pelo no axine kije shive peno sake. Tighenguno ningu ghi kutokupu ilu masa keu ithulu ani. Akiniu no ninguno Judas küxü lo ithulu akeu ye, pa ye ighono keghili shikeu, pishi kikhi, tipau Judas küxü lo ithulu ani. Ampe küthü akhopemiqo gholo tishi ngo ke, khilemu pa ye alo momu akhopemiqo khu nomu pa ye Jisü thechuveni akutani pimtha no shi. Kemu akhopemiqo gholo chuzü iqhoiqi la, akhopemiqo no kumla ingena paghi mla, akhopemiqo no kütsü na pa paghi kütsü. Paghi akhopemiqo gholo chi iqhoiqi akecho. Ighono keghili shi, momu pishi kikhi. Judas ye pa küxü lo tipau ighono kije pighi chekeu ithulu ani. Ishi ningu ghi, ninguno Khristomi küpülümi kepe akeu lo, ni ye Alhou timi kepe akeu lo, Khristomi ghili shi ketoi, momu pishi qhikeu Khristomi shi amo kemu keno, chejuma sa keu kutomo ithulu ani. Kucho yesü lo Jisü no ghuthu kutomo, kichileu tungku pimiqo ghili pesü pepa keu ithulu ani. Jisü no itaghi pipepa keu ninguno ithulu akeu ye, ashou ye beheri toi kemu alu ye tsüngtsügha ipi kütsü pepa keu ghi ithulu ani. Jisü no itaghi pipepa keu ye aghibo ngo alupi tipau kuma kümtsa thu nani ipi pepa keu ithulu ani. Ninguno kucho yesü lo Jisü no pepa keu ithulu akeu ye, paje lono la itaghi ghi haphelu nani momu akümza pu akichikhe pu kümla ghi mla nani kemu ivilo Ampeu pichekemu kümtsü khalumo nani ipi Jisü no kütsü pepa keu ninguno chi ithulu ani ke. Ningu ghi ishi ye, ni Khristomi kepi la, ni kütsü chekemi, momu ni Alhou kümla kishimi, mai ni akholo mla chekemi kepi, tishi aje kipi shi ani kemu, keghili shikeu, momu pishi kikhi. Tipau shive aghi na sake tighenguno ningu ghi, ningu küxü hipau itaghi ghutla ki chejuma sa keu ani. Aküthü shi ithulu akeu ye, timi lakhi jechuveni keu, momu timi lakhi thechushiveni keu tipau ye, aki vishi ithikile akemi dolono, jechu nani thechushi nani kethono, ina pa, kungu no ithikile akemi dolono, jechukile vekeu, thechushikile vekeu shichemu. Judas ye ighono kupunu khoi Jisü ithi ake. Pa ighono Jisü aki vishi ithi ake. Jisü gholo iqhoiqi, Jisü gholo chu, Jisü gholo zü le. Pu pa ighono kupunu khoi Jisü ithi apu pa le, pano ashekhau shikeu ghi Jisü mana. Jisü mana, Jisü pithive keu tipau ithulu ani. Ikehu ningu ghi, ni aki vishi Alhou ithi ani, ni aki vishi Jisü Khristo ithi ani, momu ni aki vishi Alhou pulu cheni kepi pi ani kemu, ni ghushoghili, ni kümla, ni küghütha, kiu keno vecho, Jisü jechuve keu, Jisü thechushive keu tipau shilu na sa keu. Tipau kümtsü, kutokughoi lu masa keu ithulu ani. Mark akhedo 14 ajo 21 lo Jisü no atsa ighono mishi shekeu tsa pepa keu ningu ithulu ani. Ke Mark akhedo 14 ajo 21 lo Jisü no pepa keu ye kughengu ni timi nu ye kucho yesü lo pa ye kishive nani keno, pipe pa keu toi thive nani. Ikemu timi khuno ni timi nu kughape thechushiveni keno, timi tipau ghenguno ahai. Timi tipau ghengu ye pa punumo keu pa vini cheke. E ighenguno Jisü iküxü hipau no Jisü thechushive keu, momu Jisü pishikhive keu küxü xüve aghi no pa ye, ni ayeghi hipau lo punumo ve keu ghi pa vini che. Atsa lo tipau toi keu, ninguno sasü kusholuve kepu shi aghi aye, teni ghenguno kutoi aha küsap. Te kutoi kümsa kemishi pu kea. Kono Jisü no akhopemiqo sasü kuchukusho shi akeno. Pano akhopemiqo vilo nongu gholo, timi lakhi no ni thechu shiveni cheni ke, ije chuveni cheni ke, ipikeghi lo kila, akhopemiqo kümtsü msa khokho shi. E Jisü te ni kumo kema, ipi injuke. Tighenguno ningu aküpülükhu ghüzüla hipau lo ningu kümtsü Alhou kuthu lo kuto kughoi shi. Ninguno Khristo mkeni, küpülü mkeni, Alhou kümla kishi mkeni, Alhou ghenguno mla nike pi akeu lo, ighono kuto kughoi shi, Alhou kuthu lo ino Judas akiniu shive aghi na sake. Ino Jisü thechu shive keu, momu Jisü je chuve keu tipau shive aghi na sake, tighenguno Alhou kuthu lo kuto kughoi shi, Alhou ni kumo kema, momu Jisü ni kumo kema, ipi Alhou kuthu lo tishi injughi ani nolo, ipi Alhou shepe shilani, Alhou tsa chilve keu lo kümgha keu shilupeni.